Namo aciari na aritwa ma cukuru ya Baibario ni makuromba thirikari kumenjera kithima kia runji cukuruni inu nikenda mona runji rwa gutumira. Mariuga methagirwa magikurukira thina inene kwona nkinyagia runji rwa kuthambia irathi ciao, untu uria umekagira ugwatini wa kugwatwa ni mirimu iria icanagia na ruko na nkinyagia tiri. Marion Karugi na riboti ino. Thina ya wacia rui kiri aritwa ba cukuru ya Baibario, iria iri nteere cia Rwanda, wardini ya Thiruruje ni gicione mbunge kia Igembe Central, niyo thina inene iria yatikite aritwa na kwithirwa batikumba wika utheru cukuru, ontu aciari bakua nabo ni bathangikaa muno ukamata rui na tucuba, na nontu buu ni bakuririra thirikari ya kaunti ya Meru iria itongeretwe ni Gavana Kawira Mwangaza ubakuthurira kithima cukurune iu nikenda kinyamara kii kithira. Turikira twana tutu tunini twa PP1 rui tubondine. Lakini tukwira mheshimiwa atwibire uga kuringana na thina iria twinayo cukuru ii. Twana twetu twiria thina sana. Gwatuika wi muciari ukaria gwikira rui kibondine, mwana atitethuka. Indi tukwenda mheshimiwa Kawira aturirikane, nontu kia cukuru ici ingi cionthe ibarikanite, lakini batu turi antu baa Baibario. Twikaraga tutei kithakene, na itwaringire ngavana kura, na twaringire kinya mheshimiwa Kele kura, na itubendete, nabo ibaturikane o twabarikanire. Nkuromba kinya wa ngavana Kawira Mwangaza, ii niyo cukuru iria itiona mbwau, na cukuru ingi cionthe naturite, tukwenda twokolea na mbwau cukuru ii kenda tumba kurima. Ture Baibario kakithima iko karia gakuthuri Plan International, kanini na buriti na ara kari gatukwina na cukuru, na rui kinya gwita cukuru rwi thina. Indi tukuromba cukuru ithirwe ina mbwau. Tawirue muno sana, Kawira Mwangaza, aitukuthurira rui, kenda na betu bona a kunyua rui. Kiri aritwa ba cukuru iji, ni bautarire uria thina ya rui batwikirite mpanga. Rui gwituika aria nyara tapune, iti rui rukoneka gwatuika mwenye nguvu mpishe. Indi gwatuika twana ya tutu tunini tutu tutikwona rui kuma rukiri. Indi tukuromba ngavana wetu Kawira Mwangaza atukuthurire rui, kenda twona rwa kunyunya. Tutithamba cikinya irasi ontu bwa wasi rui. Kuma rui rurareka kwia, ara tapune, kinya kunyua kwongwa, twithaa kwi thina ki batwi, mwanka tukariwa inyonta, tugacunyia kiongo, tukaromba rutha tukaana. Tukuromba ngavana Kawira Mwangaza aturikane, atwinjire rui. Kaitene o kau, aciari bariathira kabarabara ka utonya cukuru iu muno igita ria mbura, kakwera nabo thina inene nontu batiumba ukila ni mutolo, na riu bariromba itu ni barikanwe ni MCA woo Julius Kabiro Ntwambau kubathondekera njira iu. Na barabara yongwa twikire inya kamwaramu aritwa rukiri batiumba kinya riria igita riria kuurite, aritwa bagea cukuru bacereri nontu bwa mubuo. Indi ni tukuromba thirikari inene ilwelie cukuru ya Baibario. Rukiri kugaroka kuurite mbura inene, mwana no ete a rui kana rui ruu mwana arome njirene, u muciari uetere rui ruthire, riu ukirie mwana ete cukuru. Ni tukuromba tubwithirue buru nontu bwa kwithira barabara iu ina hatari nontu bwa rui. Ndi gocemania Baibario ii, nontu bwa kwithira changamoto iria twonaa kuu, nontu bwa rui ruu ningwa rumbukumira ngasi kinya ngwita iku, na nika tukwira Kabira, ita riria bagatua kwinja barabara iu ni bamitaitithie, nontu ina changamoto inyingi sana, na cioro biria bimomori bicingi, nontu bwa rui rwonthe rukuma akuo, akenda atutethie kutwikira no karabati iria ikethwa ikira cioro ruu rukuma. Nkiripotera Weru TV kuuma Baibario, wardini ya Thirurujine Igembe Central, mbitawa Marion Karugi wa Kinyua.